nath yn haro fi pan ni'n eistedd fan'na yn gwrando ar yr beirdd i gyd yn darllen y cerddi. Oedd gymaint oedd hi'n chwerthin a gymaint o hwyl oedd hi'n gael. Da chi'n mynd i gael hynna fo fi? Nes i wneud yr her can cerdd yn 2013, sydd bron i 2 blynedd, wel na 2013, 2 blynedd union yn ôl, ond da ni'n cweit wedi cyrraedd y cyfnod yn y flwyddyn lle nes i wneud yr her can cerdd. Ta waith. Nes i wneud yr her can cerdd, ac y rhan o hwnnw oedd bod y cyhoedd yn cysylltu ar Facebook a Twitter ac yn y blaen yn gofyn i ni sgwennu ar y destun penodol neu'n rhoi awgrymiadau am gerddi. A wedyn mi ges i yn tynnu ta 7 gloch nos bryd hynny, wedyn o'n i wedi bod yn sgwennu ers hanner nos a wedi gwneud dipyn golau o gerddi. A wedyn mae'r awgrym yma yn dod ar Twitter. Anwyl at Elis Dafydd. Be am sgwennu fel llai depressing nesa? Tweet gan mam oedd hwnna. Ia, wedyn, ond mae gen i ambell un. Dwi wedi cadw'r rhai bach fwy llai trist tan yr ail hynna, wedyn gwch chi edrych ymlaen at hynny. Mae hon yn gerdd arall lle dwi'n bod yn studio artist dwi'n ôl iawn yn hys ar ôl bod yn studio i weld ydy hon addas i i'w darllen o mestri. Tydi hi ddim. A dwy'n ei chlod drwy Gymru. A'i godineb yw hyn. Ydy Duw mor greulon a'r hen ddynion hynny, a fyddai'n gweiddi pechod wrth ein gweld yn dal dwylo tu ôl i gefna'n gilydd, a chuddio'n siarad rhag tystio'n byd. Gallwn ddeud ag argyhoeddiad mae gogoniant ydy hyn. Mae gweddiau ydy'r gwynt sy'n sgubod y wallt, bod litani er sant yn sŵn dy draed a bod y fysedd a chwefusau di yn sanctaidd. Ond eto, godinau boeddo gan y gwyddem na ddylem di ddim. Dwi'n cofio